Aa ki Agago District i Batong, Yukorot Parish. Apwoyo. An lapwony Resto kany, abiloko lok kom pwonye. Aa, ka ineno pol kare, kare me dongona weng, lunyodona obedo ka pwonya. Wabedo anyira madwong i paco, ento kiweko lutino awobeo. Ma man tye timme wa i schools mapat pat. Inongo ni lutino awobe gitye ki low self esteem ma latin awobi pe twero tito ngo ma tye ka yele freely ki lapwony ma amito wun macalo ka acholi ma nyuto ni peko eno ni bene tye i paci mapat pat. Pol kare waweyo ni ah latin awobi dong twero timo gin moni ka oo mwaka moni waweko gio so Ka watimo bed ki kweda, wanongo ni i kin pingo lutino awobe aye gitye timo bedo agur, kwo madwong, mato jai, loyo lutino anyira pien oweko gio. Co macalo kaka cwiny wabitimo ango wek wabed ki kare me julo lutino awobe wek gubed wege ma kone diki gitelo pacigi maber? Ki tamma dong tye ni macalo ponggo, Ka watwero bene wangeyo ni jo ma loyo lok kom pwonye tye i pong-go. Watemo ki tek ni wawot i cukul mapat pat wek wabed ki kare me pwonyo lutino ki bene me bipwonyo lupwonye wek gubed ki kare me loko lutino ki lutino awobe maber wek gubed ki kare me bedo ki self-esteem matek. Ki dong me aryo, ket keny tye madwong ata. Ka wapenyo dano kombeddi randomly jo adi ma tye i ot, Ma dong pe waromo timone i cawa-ni, wanongo ni wege ki mege gupokke giweko lutino. Lutino timo gin ma yomo cwinygi ma nongo dong pe opore ki bedo lutino ma nongo gitye iye-ni. Watwero timo ango? Wun macalo wegewa ma wubedo i ot, ma wutiyo i ot, wutwero pwonyowa nining? Ka itamo apwoyo.